Na nu le na pa bia kha na ngaih bak hna lai. Na nu le na pa bia na ngaihmi kha a dik bakmi le thil hmaan na tuah khi a si. Na nu le na pa kha na upat bak hna lai e ti. Zei ruangah tiah cun cucu na nu le na pa na upat hna lai timi biakam hi nawlbia pahra ah biakam he ai tuaimi pakhat a si e ti. Nawlbia pahra kan ngeihmi lakah khan promise biakam he ai tuaimi cu na nu le na pa na upat hna ahcun cu thluachuah na hmuh lai tiah nawlbia zulh i thluachuah he ai tuaimi biakam pakhat te lawnglawng um i cu biakam cu na nu le na pa nawl na nu le na pa na upat hna si ahcun Pathian nih thluachuah an pek lai. Promise he ai tuaimi biakam a si. Cuti na tuah si ahcun na caah a ṭha lai ti cu khuaawng na pem lai tinak a si. Na nu le na pa na upat si ahcun vawlei na nun chungah khuaawng na pem lai i na nun khua a sau lai ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nu le pa hi an bia kan ngaih hna bawk asinain cuti nu le pa bia ngaih kong ka chim tikah na vun philh lo dingmi cu Bible ca na rel poah ah background na philh lai lo. A background cu a si ti cun hi nu le pa bia ngaih ding hi Khrihfa background chung ka si mu. Cucaah cun na pa hi hawipa he cuai na thlai tikah hawipa tluk zong in phaisa ngei lo kho men. Hawipa tluk zong in cathiam lo zong si ko men le zei bantuk na pa a si paoh le na nu a si paoh ahcun upat ding hi kan rian a si. Na upat lo a si si ahcun na caah a chia. Nu le pa upat lo paohpaoh cu a chia. Nu le pa a zawmhtaihmi zeitik hmanh ah an hang a thlum bal lo, an chan a tawi fawn. Cucaah cun nan nu le nan pa hi Bawipa min in nan upat hna lai, an hruh zongah, lahkhan ei lo zongah, hawi tluk in fim lo zongah, zei bantuk pa le nu na ngeih zongah na nu le na pa bia kha na ngaih bak lai i na caah a ṭha lai, na upat lai i vawlei ah chan sau na nung lai ti. Nu le pa zei rel lo hi tuante thihnak si ee ti. Amen. Amen. Laimi hi mi te nau kan si nain nu le pa zahpi hmang bakmi miphun cu Laimi kan si. Mi kan zia kan ngol bak awk a si. Miphun pipa hi an nu le an pa an zahpi bak hna lo. Laimi miphun te kan sinak cu nu le pa zahpi kan hmang. An hna hung cheh khan kan i pum lan ti zong pa nang kha an thei lo um ko. Kan kut khan kan sawh hna. Hnachet tampi ka hmuh hna. Hnachet tampi hi a ngaih a chia lomi nu le pa tlawmte lawng an si. An fale nih chawnh zong an duh hna lo. Ding tein chawnh an thei lo. Na thei lo maw an ti hna i an hnazang vialte kek dih. Hnachet khi auh thangpi chawnh an duh lo. Ding tein chawnh an duh. Ding tein an thei ṭung lo. Na chet ka hmuh hna kei cu ka chawnh hna i ding tein ka chawnh hna. Nan ei cang maw ka ti hna. Zia sia cung nang hi ding tein na kan chawnh i na holh i kan theih. Kan fale vial hi an chimmi pa hmanh kan thei lo. Thang deuh an chim le kan hna zang a kuai dih nik. Zeitin nan na si tiah na chet tampi nen ka ti. Ka timi hna cu kei cu dawtnak le upatnak in pei kan chawnh hna cu. Na chet chawnh cu mit he khan bawmh ding si cu mit he ding nawm te khin ruah cun na chet zong nih khu an thei kho to sinain hrin ciami fale taktak nih hna a hna chetmi khua hmu lomi nu le pa ngaihchia lo tein a zohkhenhmi nu le pa hi Laimi fale lakah kan tlawm taktak lai ti cu ka chim ngam bak na si. Tar hi aho paoh nih kan i bawh dihmi lawng te si. Nanmah zong nih khatkhat a tar hnga ding lawng te nan si. A tar ding lawng te si. Tar i lung ah ṭhu caan lo. Tar na hmuh hna khin na hmanthlak a si khi mifim mi nih cun hngalh ding si. Mate hin no zizi a tete nan um nemmam lai lo. Tu hnu tlawmpal ah nan kawi dih cio lai, nan ciar dih cio lai. Cucu leibang nan batmi lawng te si. Atu lo lo se khi nan vung hning hno sawsawh bia si. Tlawmpal ah cun nan uai dih le chawl no khiah bang uai dih dingmi lawng te kan si. Ai dawh taktak si. Cucan kei cu tar ka hmuh na hin aw ka hmanthlak mah bak hi a rauh hlan ah ka si lai ti kha ka hngalh i tar ka hmuh na hin kuchin ka sa tuk i ka pa tar hi a har tuk maw tar a har ah hin a zei hi dah a har cem tiah nan ruahmi hi si hnache hi ta a har tuk maw khua hmuh lo hi ta a har maw zeidah tar har cem ti hi interview ka tuah peng na a si khawh tawk khan hnemh le thazaang pek kai zuam. A ruang cu keimah zong a rauh hlan ah tar timi bu ah a phan ding ka si caah si. nanmah zong a rauh hlan ah phan dih ding lawng te na si. Na nu le na pa hi ta ṭha tein na upat ve hna maw? Nannih cu ramdang ah nan um i ramdang ummi pawl ca hna i innlei nu le pa ṭihzah upat cu a fawi tuk. A hngah khi harmi si. A zun ek direct i hngah khi a har. Nannih cu ramdang ah nan ra phan i ramdang in inn lei ummi nu le pa cu zeitin dah nan upat khawh hna lai? Nan upat khawh hna ding lam pahnih ummi cu ṭha tein chawnh peng, punghman tein nu le pa chawnh peng hi nu le pa upat a sunglawi bikmi a si. Nang ta inn lei na tantakmi na nu le na pa hi zeitluk in dah an zun ek na va ruh khawh hna lo hmanh ah a langtal hin zeitin dah upatnak na tuah ve ti hi thazaang pek kan duhmi a si. A biapi bakmi cu a chawnh peng, ka pa na dam maw, nan lungre thei maw, na fale kan dam, kan i ningcang, thla na kan campiak kan i lawm tuk. Zei nan herh baumi um maw ti hika hi nangmah duh tawk te eidinnak nakin inn lei nu le pa philh lo kha nihin i fale vialte kan ṭuanvo si. Amen. Amen. Pathian minung hna nu na ngei rih, pa na ngei rih, zohkhenh awk hna, inn lei i tarnu tarpa hna na ngei si cun a khunh yi ṭha tak na ngei. Hika hin nuam sul i nun i mah i philh phun i Kuala Lumpur in na vah lo ding bak hi thazaang pek an duhmi hna si. Na hlawh a tlin khawh nakhnga ding ca na pa philh hlah. Na hlawh a tlin khawh nakhnga ding ca na nu philh hlah. Na nu le na pa hi upat bak hna law vawlei ah caan saupi Pathian nih nundamnak an pek lai. Amen. Nu le pa zun le ek le fimtawl te hna hi sui le ngun ruh bantuk si. Nu le pa zun ek hi a donghnak ahcun fale caah sui le ngun bantuk, sui hang, sui ruh bantuk a si. Nu le pa zun ek fimtawl le nu le pa zohkhenh hi Pathian nih a rak duh tukmi rian a rak si cu ee. A rak duh zong rian ṭha tampi lakah a rak duh bakmi cu hringtu nu le pa san an tlaih ti lo hnu i rak zohkhenh hi Pathian duh zong taktak a si ti hi fale vialte nih nan philh lo ding hi thazaang pek kan duh hna. Amen. Na nu le na pa an ngeih na chiatter hna cun na thi bak la na chan a tawi bak la a nu le pa a mitthli tlakter lengmang mi ahohmanh an chan sau bal lo. Pathian ai pa Pathian nih a kan chiahpiakmi an si khin maw a si maw nu le pa upat ding hrimhrim hi Pathian nih policy a rak duhnak a si. Nu le pa upat lomi hna a ngaih a chiatter meng a ngaih a chiatter lengmang mi hna vawlei zong an sipuai awng min lo an chan hrim a tawi. Nu le pa ṭahter lengmang mi hna fale chantlung a nungmi ka thei bal hna lo. Cucu Bible nih a chimmi si. Pathian minung hna nu le pa na ngeih rih a si ahcun na ngeih ti lo a si ahcun zeiti awk dah ṭha a poi taktak. Tu bantuk te hna hi nu le pa zohkhenh awk ngeih lo hi a fak taktak. Na ngeih ti lo kha cu matat nai bu si. Thlan chung ummi kha tho law kan zoh lai ti awk a ṭha lo. Na ngeih rih sual a si si ahcun chawnh dai thlang hlah. A pakhatnak ah chawnh dai thlang hlah. A pahnihnak ah a si khawh tawk in na nu le na pa hi an nung zungzal lai lo. Tlawmpal ah na nu le na pa nih an in thihtak lai. An in thihtak hlan te ah hin kannih cu mino kan si. Meh lo zong rawl ei khomi kan si. Thil zun hnih thum zong khua sa khomi kan si. Mino kan si caah kan i dawh, kan ṭhawng. Kannih kan nu le kan pa cu limited an si cang i caan tawi te lawng a nung ding an si. Cu caan tawi te an nun chungah hin na ṭuanvo maw tlolh lai ci ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Nun saunak si hlawhtlinnak tawhfung cu nu le pa biangaih le nu le pa upat hi nun sau si hlawhtlinnak tawhfung a si kha rin philh bak hlah u. Bawipa bia si ka idea kan chim hna lo, ka idea kan chim hna lo, ka philosophy kan chim hna lo. Bible bia in thazaang pek kan duh hna. Na nu le na pa run upat bak hna, an bia ngai hna law vawlei ah na hlawh a tling lai, na chan zong a sau lai. Hallelujah.